Istor ar c'hasolorenoù 'peus ket bet klevet ganin dija ? Hein ? 'Peus ket 'peus ket ken a soñj pegeit a zo ne vo ket kontet honnezh neuze. Hein ? Un tad-kozh hag ur vamm-gozh e oa er gêr kwa hag an tad-kozh a oa o vont war e 90. Hag a lâre d'e wreg kwa me 'meus soñj prenañ ur gasketenn. O ya met te zo un torr-revr. An torr-revr-se n'out pa ez 'ba 'n bagajenn e voaien d'ober un dra ganez. Hag forzh penaos e c'hoari peoc'h peogwir e welez ket kalz a dra ken. Met 'peus nemet mont da-unan. Setu kentañ bagajenn en em gavet gantañ aet war e benn e-barzh ha yao ale. Bremañ edo oc'h esa un dra bennak war e benn, ale. Homañ n'a ket mat din, hir eo ar vizierenn. Ale pozet ha kemer un all. Ah homañ zo re vras met hir atav. A-benn ar fin ya goulenn dezhañ da vaouez e tiwall ar stal. Goulenn diganti penaos 'peus ket ken a gasketennoù er mod all. Aotrou, amañ 'maoc'h ket mat, amañ 'mañ toull ar c'hastolorennoù.